Captain! Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng! Pudno ka di amin ngay bagbagam, kwarog. Unmayla, talagang agayatak kan ka. Isong awata mo ti datdaton kung ayat kan ka. Wala, kwarog. Manipod itan, aguntan. Anya nga ag-on? Agayan ayatan, Ha? Agpay sumayla? Wen. Ay ayatan kamot. Iso asong batan kan. Yay! Kamaw dyanan na. Agayan ayat tamot langan. May labs. Hey! Ha? Agyaman na ka may labs. I love you. I love you too, kwarog. Yow! Hey. Kumanatawa ka mat, kwaro. Hey, ay nanti ba nang? Nagmayat gayam tirik na ti adda ka I love you na. Anya. Kutwain, anday. Amuyo ka day. Inaklon na ko ni Mayla, my love. Hey! Ha? Ni Mayla, kunam. Unan day. Ay, kwarog. Sigurado ka nga ay ayatem ni Mayla. Unan day. Sigurado ako iti bagay. Ay ayatak unay ni Mayla. Ala nga rod, kwarog. Sapay la ko mga rod, tani Maylan ti paraken ka. Papanam, Mayla. Agsabat kami kan kwarog, Kanya, Ni, apay akas ta ti jar mo, manong. tapay nga agsabat kayo. Kun natural. Agayan ayat kami, manong. Anya! Ay, Oh, apay akas naman ng tirupa, manong. kaayan ayat mo ni Kwaraw. Katapay ko, manong, kaayan ayat ko. Naa. Ay, saan ka maibagay ka ni Kwaraw? Anya? Si kapay amanong ko mismo, timang ibagay iti kasta. Kaya winatapod na Tagtaga rin. Saan kan ako montra? Nay, anya ti katkatawaan di tama rituyang. Niman kwaraw. Apay. Kitno agayan ayat dagaya mungkin ni Mayla. Ha? Wen maray. Ay unay meten ni kwaraw. Kasla maibibusan iti babaay. Ay bayamon ano ni Mayla ti kapkap na kanna. Adang agpay sunubyan na. Angam kaslamet ubing-ubeng. Pakpakawan. Naa. Kag agpay sumag. Ay namaray. Ay maditi kasta. No adda pakaragsakan ti sabali a tao. Ay di mo pakibiyangan. Ay na, kwarog. Naragsaka, tunggal kadwa ka. Ha? Ay, unay sak may labs. Awan umasping iti kinaragsak ka o tunggal kadwa ka. Kasta ka di? Un may labs. May labs ti awag kun kan ka Pinagsilpo kong tinagan mao. Kan ti awag ko kan ka alabs. Tapno kumplitos recados. Katwin kwarog. Aw. Mabalin ka di masahin na. Ayun, may labs. Awan parikot dita. Unay lakit din ni Marituyang. Noan niya la di tanti pakibiyangan na. Apay ka de, Maray. Ay, ambong ka di, Maray. Katawaan na ni Kwaraw. Gaputa ubing-ubing ka no ni Mayla akaayan-ayat na. Ay, wun, Maray. Isotis ang kaibagana. Baybay amlatan Tauray siya, baybay ak ni Kwarog. Ngamen, talaga siguro ana in love unay kan ni Mayla. Kuwan, may labs ti awag na kan ni Mayla. Wun nga rod Iso nga imbagak ka ni Marituyang, abaybayan na latta idan. Di nakpanpanawan kwarog. Ang may labs. Di ka nagkudkod. Kadwaan nakpay dito balay. Ngamin, awan kadwa. Ang mga matnod na may bagadamanong Camilo, may labs. Awan?
Anya ko mangay ti ibagada. Amangan mo't no ibagada nga gigyanak lang dito'y balayaw. Saan? Di ka madanagan. Alang nga may labs, dito yak pa'y laing. Kwarong. Mabalin ka di asika ti agluto iti pangaldawan ta. Ha? Alan O sige may labs, kain masak ti aglutaw para kan ka. Kababain ter aramid at mayla. Apay ka di manang. Nalampay ka unay ka ni Kwaraw. Kay sumay. Ay, baybay anak ka di manong. Ay, madiday tangar aramidam. Kasla katulong mo di tao. Kay sumay. Ti kayat mau. Agkadwa kay akanayon. Kasanungay ang makatagad ni Kwaraw. Ay, basta. Biyag mi ka ni Kwarog da ito'y. Iso adi kan makibiyag. Kwarog. Apay ngay abinaybay ammetten dagiti mulam. Ha? Kuantay. Dapay ngamin napategas asikaswag. Kwarog. Pudno ka de jay nadamag ko nga ijay balay latan damay lati paggiyanam. Ha? Agpudno ka, Kwarog. Unantay. Kaya't nabot ngamin nga kadwa kami akanayon. Ay, Kwarog. Sana kasta Ibalansim ti oras mo iti trabahom, kan iti nobyam. Ang magpasugnod mo't ngamin, no saan ko akadwaan. Ay katnaskan nga ipakaawat mo asaan arumbang nga agigyan kayo latan ijay balayda. Saan na bali antay? At tapay mo't kwartak. Uray adda kwartam. Saan ang maiparbang dayta, Kwarog? Masapol nga agtrabaho ka. Anyan ni Kwaraw. Ay, umlekak at talaga kun kwana. Nay, apa yan to yan? Ay, kasanaw, may labs ti awag na kin ni Mayla. Na, kita niya ko matibibiyang mo iyay ngay. Ay na, nagalas nga rod adeng-denggaw. Kit husto lang, mate. May labs, ti awag na. Gaputa pat-pat gan na, tinubya na. Ha? Kit iso, mate. Ngam no si kamit ngamin ti awagak iti kasta. Ay na. Na, Sana may bagay king katuyang. Iso at tuyang latan, ti may bagay king ka nga awag kaw. na, Amo maray, adaman nadlaw kaw. Anya dayta, maray. Dakwarog kan mayla Kas dala ubeng. Ay, Wano, siyakla ang ti makadkadlaw. nadlaw kumatla dayta. Idi payla abinagbagaak ni Kwarog ang awan matlata. Ado ti saan an aramin ni Kwarog, maray. Bangkag kan panagrundana. Daytaket nga rod. Imbagak mo't kan kwa na apagbalansein na ti oras na iti pa nagpasyarda kan ni Mayla. Agam, awan mo't. Talaga asaan adumngag. Gapo siguro awan ni Kapitan, isong aramidan na ti kayat na. Nalabit akasta, marikwanag. Iso akanayon ko abagbagaan. Angam kaskas di motlata nga awan denggen na. Ay, useless ti panangad advice ko kan kuwana. Ngam ti dakas na. Kanayon akat katawaan ni Marituyang ni Kwarog. Dayta ket nga rod, mare. May samot dayjay a marituyang. Ay, baybay antayo latan Saritaan na, ti kayat na nga ibaga. Sana bale, adamutten edad na. Ket makaamumetten, noan niya dagiti ibagbagana. Anyamat to, nakabaybayag ni Kwarog. Apay, urayam ka din ni Kwaraw. Ngon, manong, ngam, jaksan mauray. Kat no nakita kita ijigar din na. Anyamot ni Kwarog, kunak nga umay tamasahin na. Kunak nga umay taglaba ka nagluto. Ay na, marurutak iti ugali na. Si kama mayla. Apay, katulong mo ayan ni Kwaraw. Tapno kasta ti aramidan. Di ka lang mabain. Anya? Kiso mo, no aglutaw kung aglabat ti kayat mo. Di katulong ti biro ka.
Numot agmasahe ti birbiro kam. Di mangsapol kamat iti masahista. Si kamot man, tila ibagbagam. Ay na husto ak magkait. Bakit kan? Iso saan kumamot nga inuubing ti panunot mo. Anya? Apay nga itakalaan, Kwarong. Pasensya kan, my loves. Inasikasok labit dagiti mulak, Oray di ka numumay. Ay, saan kumamot akasta, my loves? Ay, ayatin ka. Iso apang nga asim, tadi ka kasta-kasta. Ay, di nakmot ngamin tungtong palanan. Kastanto ti aramidem kanyak into nagasawatan. Ay, saan, my loves? Tapayain kan tawa kas laubeng. Di ka kadyag kas-kasta kunak. Sumuri ka din, Anya ayat ti kayat mo nga remida, tap no mapunas ti sakit tinagam mau, my loves. Please mo my loves. I love you, tudo daw. Uwanan, Kwarong. Aywan gaya, my loves. At dapas ka ninton bigat. No kayat mau, agkuyog ta. O sige, dumaray ta. Gaputa kayat ko matirumwar. Ay na, Kwarog. Da kayo tinakaisentruan ti imatang dagiti bisita ijay pasken damang tasyo idi kalman. Ha? Tapay ka na, antibanang. Kasanumot nga men, saan kayo nga agsinsina ka ni Mayla? Nakadeket kayo iti tunggal maysa. Ay, kahit ayatak nga rin ni my loves. Kwarog, saan kayon nga ubeng? Amasapol akanayon nga agkadkadwa kayo. Ha? Saan anasayati kas jay? Kas kuma iti panagtrabaho. Nasken nga agtrabaho ka tapno ad aramaten nyo iti masakbayan. Ay, kuantay. Ay denggan na, Kwarog. Pagsaya atam ti ibagbagak. Iso apang nga asim tadenggan na kuma. Unay matan ni Kwarog. Talaga na in love kin ni Mayla nga ubing-ubing. Anya nga ubing-ubing nga sasawa mo dita. Kawamag. Kasla ubing day dya Mayla. Ubing-ubing ti panunot na. Swerte na kit di ata kinayat ni Kwarog. Di ka mamusi ka tuyang. Apay ti kunam nanakman ka. Agin babalasan kan tupay. Kay agpay sumay. Iso nga ron takas taunay ti imon mo no adda umabay kanya ka baraw. Agararapap ka manan ako na akong tuyang. Tamno ambam. Awanan ti spark amarik nakin ka. Awanan ti kilig. Apay. Kuryentay tapno agispar. Wah! Basta nga raw. Sana na makuryentay dahil tuwirik nakin ka. Iso nga awanan ti spark na. Anya? Malabos kamot Mayla. Apay ka di manon manong. Di mo unay taktakan ani Kwarog. Pinagbalin mo mutin at tagabaw. Saan anubyaw? Ha? Kanayon mo, apa umayon dito balay. Kasano ngay mo ti trabaho na. Ha? Ay apa, bakbaketan kan Mayla Iso apa nga asim. Di mo man ibabain ti pulita yaw. Papanam, Kwarog. Iji balay da may lantay. Ay, napan ka idi kalman. Napan ka idi na minsan akalman. Sa ita, mapan ka manan. Ikuha kami nantay. Ay na, Kwarog. Paspasurot kamutan ka ni Mayla. Ay sayang ti aldaw. Sayang ti oras. No day tala agis istambay ti araramidem ijay balayda. Awan da kas na numakiayan ayat ka, Kwarog. Agmature kayo kumamot Kita emmet dagiti pagrebengam. Huwag nga ro dantay. Kasla pagtrabaho naklang mati di balayda. Sang kami pa nga agasawa ngam under disaya ako nadagaws. Dayta nga ro, ti ibagbagakken ka, Kwarog. Unak lagi din nun Mayla ti rescuer ka, iti baak hood ka. Yung saan mo't gayam? Mapayak sa manay.
Nala, sana bale, Kwarog. Tinapatag, saan ka ang naglawan kan kuana? Waswasan tan ti relasyon ta, Mayla. Ha? Diya kon maanusan ti ugalim. Gaputay ayatan ka unay, abusun nakmait. Anya? Saan ta pa nga agasawa, ngam under na kaon. Amaw, nakarakaron to into nagasawa tan. Eh, Ti kayat maw, kanayon tangag kadkadwa. Tapno adda ibabaon mo akanayon. ha? Ngam lugi ak, gaputa binaybay akon ti trabaho, gapukan ka. Pasensyakan, Kwarong. Ikarig, agbalbaliw ako. Di tamaon, Mayla. Ikagumaan ka punasan iti panunot ken pusaw. Ikaguma ka punasan ti Mayla, anay burda, dito'y pusaw. Ay, asi ka pa'y, Kwarog. Napasakitan manunday tapusom. Ang mala, agan anos ka. Gaputa talaga ang kasta. Sana bale, dumtang tulat ta ti right one para kan ka. Ala, sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.